Dapek tigo sabili, berapa dapek? Sama dengan beli dapek. Samo-samo ka gadih mancari ka gantinyo. Ai urang nan lamo lah takana juo. Ai dek teh gambir mintak lagu nan taraso. Iyolah, awak diperkenalkan Pak Guru tadi. Oh, sabanta dulu lah kami dari Bang Iwan jo Papa Leni jo Bang Bola. Ci, bialah dek Bang Oyon jo Pak Jorong Ampang Gadang jo Bang Lubis tu mancari ka pangganti, eten ka ranah nagari Gaduik dek keceknyo. Tapi kalau dek Papa Leni tetap nan iko je lah keceknyo. Ha, si rambuik pirang nan si cantik Clara keceknyo. Ha. Dek Papa Leni nan jatuah, oi galak agak malah babolai di gambaran, oi galak agak malah di gambaran. Papa Leni jauah lah denai jauah, rindu kasiang ka ditajukan, oi rindu kasiang ka ditajukan. Mati cik kak. Tapi lah dibueknyo. Sorry guys, kami baru Singgalang Jaya, jangan baleh. Dan nyo Pak Jorong Ampang Gadang sarato jo Bang Lubis dipapanjang ka lagu nan iko, bapasan pulo ciek kabake Cici. Kato bajawek gayuang basambuik, bakatokan Pak Jorong baradiah kasiah kabake urang Gaduik, indak ado bagai tantang itu doh. Kan cuman kapa Cici nan baradiah kabake urang nan lain, mangkonyo Pak Jorong lah antok-antok sajo. Bapasan dari Pak Jorong Ampang Gadang. Cici. Mas Boyo, siapa Mas Boyo? Soalnya berjuang. Ya, mana silakan Pak Bapak satu ini, jadi kakak pada lagu itu. Kita balik ke acara, kita berdua. Dan nyo Pak Biduak jo Papa Dika tagoli-goli jo Papa Raga dan Manok, bakandak lagu carang alih ka lagunyo ka balam-balam. Salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak kan pakurau kasadonyo, dak basibak basisiakan, ratonyo lai bak padi mudo, datanyo lai bak padi masak, dan tukang salam jo sambah juo kasadonyo. Dari Pak Biduak, Papa Dika, tagoli-goli jo Papa Raga dan Manok ka lagunyo ka balam-balam. Berikut, darinyo Dapen Tigo Sapidin jo rombongan bakawan-kawan, papanjang lagu niko. Salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak kan pakurau kasadonyo, dak basibak basisiakan. Dan nyo pang bola dipapanjang ka lagu nan iko. Bapasan ciek kabake gaduik, nek lah gaduik babaliak di lagu nan iko. Saketek pasan kabake gaduik. Babalam lai duik, tapi lah balam ko lah kurih-kurih kini kecek. Agih duik, pasan dari pang bola. Lanjut. Dan nyo dapek tigo sapiti dipapanjang ka lagu nan iko, bapasan ciek kabake gaduik. Duik. Nah, agak kurang angguak balam kini ko, duik. Ah, bana cando ubeknyo, duik. Nah, ko pasan dari dapek tigo sapiti. Nah. Agih duik. Dan nyo papa biduak dipapanjang ka lagu nan iko, papanjang je lah ka lagu nan iko, urang alun, di dia gaduik babaliak babaok papa biduak di ujuang pantun. Baa akan sabab di bitu. Ka Bukittinggi lah babali nan cando sanjai, sanjai dibali nan balado. Lah diurus cando surek carai, nan bini sampai kini alun taganti juo je. Ha, jadi nyo papa biduak. Oh. Papa biduak. Duik tantangnyo papa Leni ko kampiun makannyo kini duik icen. Agih duik, ka pasan dari Bang Bola, di Bang Iwan. Papa Leni bakawan-kawan. Agih duik. Dan nyo pawik sajo keluarga besar badunsanak mangucapkan ribuan tarimo kasih kabake dunsanak kan pagurau yang telah hadir mambarikan doa dan restu kapado ananda kami yang duduk di singgasana manjadi pasangan raja dan ratu sehari. Mudah-mudahan anak kami manjadi pasangan yang sakinah, mawaddah warahmah sampai akhir hayat dan anak cucunya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tertanda darinyo pawik jo rombongannyo. Badunsanak. Lanjut. Mas Bro, Pak PB, selamat, Pak. Selamat malam, ya. Ucak bapasan ciek kabake Cici, tolong latihan tibo di den, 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 tu kata Cici. Oke, Ci, dari Datuak Puncak. Papanjang lagu iko. Abang Endi, jo rombongan. Mak Pebe, selamat datang. Masuk. Ci, laksana bulan masuak aia talingo Datuak Puncak, eh. Lagi, Ci, masuak aia talingo, Ci, nyo. Dan nyo pamola dipapanjang kalagian iko saketek pasan kabake Cici, Ci, ambok lah dari Datuak Puncak ko, Ci. Cuman ati-ati Cici tantang itu, nyo lacok pacakiak bini ko, Ci. Ko pasan nyo pamola, yo. Barikuik dari nyo Putra Kurai sarato jo Putra Jambul bakawan-kawan dipapanjang kalagian iko urang alun. Salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak kan pagurau kasadonyo. Ndak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh. Ratonyo lai bapadi mudo, datanyo lai bapadi masak. Dan kong salam jo sambah juo kasadonyo. Dari nyo Putra Kurai sarato jo Putra Jambul. Lanjuik lagu dipapanjang. Dipapanjang pulo kalagian iko dari nyo dapek tigo sapilin, bapasan pulo ciek kabake Cici, Ci. Ambok Datuak Puncak tu taruih, Ci, sampai-sampai abih amplop nan cako di BSI, Ci. Ha. Adi, Ci. Dan nyo Bang Indian, yang dipapanjang pulo kalagian iko, manompang pulo awak di injah-injah lagu nan iko carangan. Salamaik bagurau samalam suntuak. Saketek pasan kabake Dapen tigo sapilin, lai bajua taruang nan cako pagi, mangko dek koncang bana candunyo ka muko, cik. Ayo, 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 agiah Yudi Kuncoro, masih basamamu, cik. Goyang kapalo urang. Ha, goyang kapalo urang, cik. Ha, ha. Dapen tigo sapilin. Abang Endi, kalau masalah toruang nan ka toruang nan ka dibaco, usah ragu dan bimbang mona, pitih toruang sadang banyak mona kini ko Abang Endi. Bapocu kito, kito abih pitih proyek tu, yo. Hah. Lokasi sadang rancak bana kini tigo sapilin, lai bisa sabanta lai kito bagetar. Pasalan ka rumah je nyo. Ha. Kawasan Abang Endi. Oh, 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 oh. Dapen tigo sapilin. Nak jaleh siang bak ari, nyatolah tarang nak babulan, di siko kusik mangko ka salasai, di siko koruah mangko ka janiah. Bang Endi, Batarangan bak ari siang, nan bak bulan tunjuak dek Bang Indi, dek tigo sapi, lah lamo ndak bagurau keceknyo. Minta izin tuan rumah tadi, baliak, baliak. Iyo, mintaan izin kabake tuan rumah dulu. Panjang lagu ko 50 ribu, tapi baliak ampek limo. Panjang lagi 50 ribu, tapi baliak ampek limo. Lanjut lagi, Ci. Dari rombongan Jarum Maruih, lagu dipapanjang, salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak nan bagurau kasadonyo. Ndak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh, ratonyo lai bapa di mudo, datanyo lai bapa di masak. Dari tukang salam jo sambah juo kasadonyo. Dari Jarum Maruih, rombongan dipapanjang lagu iko, ya. Baulanglah pantun namo awak nan sabanta ko baliak dika ceknyo. Nak sajuak bana ka dalam ati, sanang ka dalam kiro-kiro. Nan Bang Ipet jan kito usuan bana, cek. Ha. Dari kito guli-guli, lagi dika, ya. Lui, kalau mandanga raso silaban kurang aluih keceknyo, mandangakan suaro malam kini, taraso-raso jo dek awak lamaknyo kawa daun nan dibuekkan di kalaban kurang aluih keceknyo. Ani teh kadai baliak, lanjut. Rang aluih, kalau takah iko gagiahnyo malam kini, nan ri kalaban lai alun mati raso jo nampaknyo. Baliak, pasan dari Mas Loyo. Agiah. Lapan. Laban, dek kami nan tukang buek tu ndak masalah dek kami doh, Laban. Dan paralu bana dek kami tukang anta ka meja kami tu, aciknyo. Indak bana pakai susu kawa tu, aciknyo. Insya Allah manih juo raso dek kami, aciknyo. Kami apo lai? Ha, tapi kalau Laban tu ka tukang anta, insya Allah Taala baik raso, aciknyo. Ha, tu pasan dari Bang Uda, Bang Iwan di Bapak Dedi. Lanjut. Abang Endi. Neh, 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 lupo awak sabanta kurang aluih aciknyo. Lupo awak aciknyo. Wak sako ndak etek kodai, kironyo etek kodai malah kironyo di siko aciknyo. Bapasan ciek kabake Pawi, alah basalasai masalah nyo ka Pawi. Dari Bang Endi. Oke, lanjut. ditanyokan dek Bang Endi Andiang ko, ko lah bana, antaronyo kabake Pak Wik sabanta ko, antaro masalah loban jo montong, alah salasai surek carai kan aja. Nah, itu mangko ditanyo dek Bang Endi Andiang ko kabake Pak Wik, nan tukang salasai masalah di kalaban, kan Pak Wik salamo ko aja. Bang Iwan. Rang aluih nan ri kalaban mangaku ndak ado masalah-masalah, tapi kami caliak jo pandang rupo, diliek ka pandang roman, iyo lah agak bacu. Gak kuruih nampak di lambo kini, ceknyo. Lah agak bacukak badan saketek, ceknyo. Lai ko indak tabandiang, nan babaco, lalu dan ayah manyabuik diri, andai manyabuik diri. Lah dapek Dan rombongan Pak Jorong Sawit jo kawan-kawan di papanjang kalagunan iko, salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak kan bagurau kasadonyo, ndak basibak basisiakan. Dari Pak Jorong Sawit jo rombongan bakawan-kawan di papanjang kalagunan iko. Pak Jorong, ka dalam duduak Pak Jorong, di tapi di kolam banyak lapang dalam. Laban, kok buliah pintak jo pinto Laban, jan jo Bang Bola lai Laban, ceknyo. Banyak lah nan ka cemburu, picayolah Laban tantang itu. Kapasan darinyo Bang Iwan. Jan jo Bang Bola lai, banyak lah nan ka cemburu. Hah? Bang Wayan. Loban, kok iyo lah bapisah, lah bacarai jo Montong candonyo Loban, nan bulan 3, tolong isi kalender Laban, cek. Nah, kok pasan Bang Wayan, bulan 3 isi kalender, cek. Lanjut. Dia kan pasti dah habis. Yalah, jadi kami mulakan dari Pak Biduak, kalau kita malam-malam, seperti kita bari bacacah, kalau kita barbobok, dia kata kita batumpuak, sekitar surang kita lelangkan, dia ratu pamagian sampai pagi, ya. Ya, kabake mamak jo dunsanak, kan paguna kasadonyo, nan bakandak lagu, dek kato kito batumpuak, dek kato kito patah samo patah, nan dulu kito dulukan jo, pasaba mamak jo dunsanak, lagu lambek dek ka mana, kandak ka lagi, saketek surang, nan tubuah kito, antaro kito, rampak urang upek dipuji, ya. Kito puta lingkua baliang-baliang, kito agiah kandak dari Danaro, 30.000 pulo, bakandak lagu Carang Aluih, ka lagunyo Katigo Sapidin. Ngek dia gaduik dahulu di lagu nan iko, bapantun je lah Danaro di siko, cek. Nan dek dia cubolah danga diak, cek. Baburu mandaki bukik, eten di ranah kampuang subarang. Paunah banyak lah maleleng, pulanglah Danaro di sanjo rayo. Duik, dangau ketek diak di ateh bukik, lah tigo kali batuka jo atok lalang, kini batuka jo atok genteng, nan monti batambah gadang juo. Dek gaduik tolong papegang. Lagu katigo Sapidin. Bapanjang ka lagunyo niko, dari nyo Bang Bolang, bapasan ciek kabake Bang Oyong. Kamari lah, Bang Codoi. Mangko candonyo di kalaban nan maisi manunggu idah abih ko je. Oh iyo, kato mintak dijawek, mintak disambuik je. Apo pasan Bang Bolang? Ha. Bang Codoi bisuak beko malam di Koto Tinggi. Lokuang. Tuan den juo jannyo alai, oi namuah bana, den kagak saurang tatipu, nan tak ado lado bana, urang katipu lai ndak ado ka, kurai taji lai bana ka, kurai taji lai ndak lalu di dalam pasa, dalam daerah, lah Pariaman dek uda kanduang, dangakan bana. Ai namuah bana den bapasan urang nan lalu, nan tak ado, ado bana urang nan lalu lai ndak ado ka, tampek ati lai bana ka, tampek ati alah jauah, kota kanang lalaki urang, pai di pangakan manjando juo, kasudahan juo. Dari Bang Oyong 10.000 dipapanjang dalam iko. Kato bajawek, gayuang basambuik kabake Bang Bolang malam kini. Mangko di bulan 3 ambo bakondak maisi kalender kabake ri kalapan kan iyo manunggu idah tu bana keceknyo. Kok buliah pintak dipinto Bang Oyong bakandak malam kini ri kalapan je lah jadi mama si Dika keceknyo. Dika, ibo anak cek, Dika di dalam dunia. Tuhan den juo janyo alai, bamulo asa ka tajadi malalui gunuang. Karano nan dek ombak malantiang tinggi, jatuah ka bumi, bacamalah balahan bumi, jadi duo sabalah jadi, pucuak jawa sabalah jadi, ujuang Lampuang itulah merah. Dan nyo tagoli-goli paparaga jo papadika, dipapanjang pulo ka lagu nan iko, siriang duduak jo Pak Biduak. Kok buliah pintak jo pinto, kami bakandak malam kini. Babujuak tangi nan taisak, baubek luko dalam ati, niaik Rika baliak dari pangka, kecek. Kalau Rika, lanjuik, lagu dipapanjang. Montong, selamat tibo, selamat sampai, selamat tibo. Onde iyo. Ah, saru nyambuang ni ya. Nah, tuan den. Tuan den juo janyo samulo asa mangko tajadi malalui gunuang. Karano nan dek ombak malantiang tinggi, jatuah ka bumi, pacah balah, balahan bumi, jadi duo sabalah jadi, pucuak jawa sabalah jadi, ujuang Lampuang itulah merah. Dari Bang Endi yang dipapanjang ka lagu nan iko, papasan ciek kabake Bang Oyon. Bang Oyon bakato manunggu idahnyo ri kalapan di bulan 3. Nan idah Bang Oyon dicuci biaro baa, labiah pulo idah kana cek nah. Montong kamanakan mamak. Ya. Ha. Salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak nan bagurau kasadonyo. Ndak basibak jo basisiak. Bukan baibo jo babateh, ratonyo lai bapadi mudo, datanyo lai bapadi masak, dan ko salam jo sambah jo kasadonyo. Dari Montong, op. Badan cici. Kalau nan itu nan ka Bang Endi tanyokan kabake Bang Oyon, usahlah ragu dan bimbang bana, lah 4 taun idah abih keceknyo. Kaliki di tapi ngarai, nan lah masak dimakan karau, untuang taruang nan lah abih, nan cici mintak carai, iyo Bang Oyon ka cari ganti salamonyo, keceknyo. Baliak di Bang Andi. Kau masih ada aja. Untuang tadi urang Malabi. Nan Cici minta darah ya. Banyak ikut tehnyo kayak ya. Kalau takah itu gadiahnyo malam kini, Bang Oyon, kok iyo Bang Oyon ka manunggu idah candonyo di kaloban. Kalau iyo lah sah carai kabake Cici Enjoy, nan kawan-kawan ado pulo nak kawan niaik kabake urang biaro, lah ikhlas Bang Oyon malapehkan itu. Ha. Ka pasal Bang Indi. Haiya. Oh, kato bajawek yang masam. Bang Indi. Haiya. Haiya, siapa kalau ada bayi tu main bukan? Dia tatamu maninggal. Mainkan. Main. Nak jaleh lo dek Bang Endi, siang bak ari nyato lah tarang nak bak bulan, kalau masalah ikhlas nan ka dibaco, ndak ado hubungannyo bagi Bang Oyon mah. Lah 4 taun, tantu kulambu lah batutuik ijinnyo. Ha. Op. Apo yang macam? Sa nan manangih, Ante. Ante nan manangih. Dari nyo dapek tigo sapindin, dek pangajian lah idah ka idah, dek awak di idah indak ado nan ka dibaco, ceknyo, tapi tapaso di ukua jo jangko nan lah tibo, dek awak ka barangkek langsuang kini ka Pakanbaru, guru ambo sampai di siko dahulu. Dek salamo kito bagaua, bagaua bamain kato, kok ado muluik nan talompek, kok ado kato nan tadorong, barela-rela malah awak, bamamaaf malah kito, nak jadi panduan kito isuak di akhirat, dapek digurau, abih digurau. Tarimo kasih, Dapen, kami lapeh jati nan suci mangkana janiah. Semoga selamat sampai di tujuan. Insya Allah Taala, lain wakatu kito basamo baliak. Malam bisuak bakalasik kito di Kalau Indah, ya. Bakalasik lamak bisuak, malam bisuak. Mulo takucak badiri, kok dikana mah sonang lampang, ka mambuek ramuak di ati, bia suruik deh lai salangkah, pado mambuek hati ibo luko ati batambah parah, bia bajarak jauah nan kanduang samo dicari, ka pangganti nan tuan den juo, janyo alai lah di madi-madi. Oh, alai ado imbia jo edan aru, dadasan ambek baanung jo daeri, bana sadar ambek daeri jo apak bebe abang bola, kan ado pulo duduak babak di Pandai lahia batin nan lah dijago, dek maningga mati nan kanduang, nyawo jo badan disarahkan, tapuak dek iwan tak babaliak. Sayang di bulik sajo di siko den, ko sansai tuan den duo. Duit nan malam kini jadi sampaikan ka pilihan nan katigo, muat duit ceknyo. Baakan sabab jadi tu, malam kini malam Komih, tibo di bisuak je ceknyo. Ndak ka sampai pilihan nan katigo deh ceknyo. Kini malam Rayyan ceknyo. Ka pasal duit nan ado. Pajar. Oh, alai sajak mulo alah jangan digalo, larang lah capo dalam rimbo lah dijembo. Batanam padi sipuluih dalam sukatan masaknyo. Paujo rantiang dijuang bataruah. Wak buedo sajak mulo baraja sari. Baik, Pak Kacau. Manangguang nan acau iko lah dicubo. Manahan ati nan mamarusak bakeh badan didanga bana. Dengan nasiang parangai di mato juo tuan kena juo. Walai ado jasa lainyo datang sairiang, jo dairi dek papepe kalai pulo di siang bunyi lai. Datang tuan jo kami kurang sanang cari nan lain, tampek ati jadi tasisih lah biaso lah bedo kanduang tingga surang tuan nan juo ja. Dan nyo gai pangacau, den dak obeh awak acara malam kini ko dorang ambiak ceknyo. Sampai bagurau samalam tutuak sajolah. Ko dari gai pangacau. Op, tak boleh bunyi. Dipapanjang je lah ka lagu nan iko, ko duit juo lah naiak baliak ceknyo. Bang Ipet. Eh, Bang Ipet. Oke. Dari nyo Bang Ipek dipapanjang karangan iko, babasancik kabake Kak Dia. Sana buliah lah Kak Dia, sampai ka mano Kak Dia karangan iko, cek. Agiah Kak Dia, pasan dari Bang Ipek, jan malu samo bunyi. Oh, alai dah jujur makanan api, ka suko pamenan rajo sura-sura jadi. Digumpang katuju bana di ati, sasuai apo di dalam tangan urang bamintak tigo sang. Tapi ni tagali-gali mapapadang, yo lawik lah lamo dipacah, izin baraya bilo masuak jo jaruman wilayah. Kamari di bangku sabab mano juo lah dikabek dikunci mati, sinyo ilang sapatigo putra montong lai. Datang takucak badan dek limo kilo, dulu adiak tadorong sayang, kini bajarak dibuek inyo tuan juo dah. Dia ke depan. Iyo lah, copong mato. Copong mato, ha. Tengok kau adik dah lah copong mato. Aduh, leceknyo guru. Mantangnyo kakak, eh. Aku boleh lecek guru, apa kayak gitu. Kak, indak ado bagai kami bajaraan doh, Kak. Tandonyo kami indak ado bajaraan doh, Kak. Kumah datang wak kamari, Kak. Kalau nyo badan kucak nan akak katokan, badan tu bana nan ka kurang sehat kini ko, Kak Aceh. Iyo, hari dingin. Ya, berikut. Dan nyo pajar bapasanciak kabake etek kadai tadi, pajar tengok etek di kawa daun, ndak ado akak doh. Kironyo di balakang kawa daun akak bagurau kini, kecek. Nah. Kedai Fajar. Bari Abah Rindu, selamat tibo, selamat dapek Abah Rindu, selamat malam, dua-duanya. Oh, saudara, saudara, saudara. Dipapanjang pulo bagian iko dari nyo Bang Lubis, kato bajawek gayuang basambuik kabake dia malam kini, mangatokan Abang Lubis duduak tamanuang, kan dek ado sabab bakarano dek duduak tamanuang Bang Lubis malam kini di acenyo. Bak ibaraik rang manjalo, lubuak candonyo balarangan, ikan tampak baransang pulo, bak anyo cando awak ka manyaraan jalo, duduak tamanuang lah si tukang jalo, ka pasan Bang Lubis. Lanjut, lagu dipapanjang, ya.